En ekkán zomin, ze zominor modde hono jinisor homti no accíl. Am besedde íbattún honodin am besa no fore, naijjol besedde íbattún honodin naijjol besa no fore, sul haçedde íbattún honodin sul haça no fore, gura fanor duan loi boi táikke de íbattún honodin fanor duan besa no fore. Endilla ekkán Allar niyamote borfur ekkán decóre félai aiyóre córnor duanor muhabbot foriyóre decór hotá foórai félaiyó. Faikari duanor muhabbot foriyóre decór duanor hotá foórai félaiyó. Eriyar zominor mosóid, modorosa, moktobor muhabbot, morkozor muhabbotot fori giyóre decór en en morkozor zomine hañder, ze zomine azinna binna dhak der fán lager, ze mosóidor zomine azinna binna dhak der fán lager, ze Buhárir doros diyó de boro boro zaga óle, Kuranor doros diyó de zaga óne dhak der fán lager. Ó Arkanor musolman ól, hái foriskar zominore kafer ókkolor zuta diyóre ar hodin foijjonto lor hora faiba? Ar sinar mazé Buhári Córifor doros diyó de muháddis sáb huzure, ar sinar mazé Tirmidi Córifor doros diyó de muháddis sáb huzure, ar sinar mazé fotowar doros diyó de mufti sáb huzure, ar sinar mazé Kurane Kerim mukosto goráiye de háfize Kuran ókkole, ar sinar mazé bar bar kodom diyé de tin sillar cáñti óle, ó tobligi cáñti ól, aññí morkozor zominolla ek fuço dótottu sinta no lager né giya? Ó Arkanor musolman ól, háfize Kuran ól, ze zagar mazé Kuranor doros diyó zominolla tottún ekka gorí fet no furer né ya? Ó duniyar musolman ól, Allah hoódde Kurane Kerimor modde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Allaye onore ze cókti diyé, ze takot diyé, e takotore estemal goríyore sóhi torika loiyore onor hók onottún adai goríbolla, onor hók onor zomin ziyán asé onor hátor muçor bútore aibólla, zomin yíanor malik bonibólla, hoito onottún amolor maiddóm diyore toiyari lowa foribó, hoito onottún endilla ostoror maiddóm diyore onottún toiyari lowa foribó, hoito onottún soru samanor maiddóm diyore toiyari lowa foribó. Zattún zendilla sombol asé, zendilla takot asé, Allaye kissú manúic ókkolore hátor mazé cókti barái diyé, kissú manúic ókkolore théngor mazé cókti barái diyé, kissú manúic ókkolore Allah taala akolor mazé cókti barái diyé. Akol wala akol diyore siyasot goríbo, hát wala hát diyore moidanor mazé mehénnot goríbo, théng wala théng diyore moidanor mazé mehénnot goríbo. Ar kissú manúic ókkolore sókor faní diyé, e sókor fanir maiddóm diyore Allar dorbaror modde hédmot goríbo. Allah, e zomin yíanor modde kurar gusto, mucor gusto, gorur gusto, soolor gusto, duror gusto faliyó, durus kura faliyó. Arkanor zominor modde am házi diyore, moris sura diyore, ek bala hána hái de, e hánar hotá honodin foórai no fari Allah. Hái Allah, Arkanor zominor mazé cúdu moris sura di háiye de, am házi di, thain házi diyore, bayan fura diyore, bayan botta di hána háiye de. Arkanor musolman ól, ére zodi soolor durus háliyo, gorur durus háliyo, dhoóñr dhoóñr goru zor gorái, moris zor, endilla moris zor gorái gorái zodi ére gusto salon di bát háliyo, Arkanor ek dinor dhail diyore bát háiye de hánar hotá honodin foórai no faribó. E hotálla mere muhtarom dustó buzurgó, Allah hoódde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Ó cókti asé de musolmanor maiyafua morotfua, onor cókti onuzai zodi onor cóktire zodi one bebohár no goródde óile, sára zibon faronor kurar moto gírar bútore bondi tákiba, e zominor kúcbu honodin no faiba. Ó duniyar musolman ól, aññí edde one mone goijjílam, e zomin yíanottún kafer dui dole songorco óire hono ek dol dóngco ói zaiboi. Aziyar protibedenor modde, Facebookor modde dekkílam, zara musolman ókkolor gór háraf, bari háraf, tor háraf goijjíl, e kaferor lidar ken aziya dec forisalona goríbolla, decor raza bonibolla sar buli hoór, nauzubillah. Ó musolman ól, ze uddecce dec tiyag goríyore arek zonor zominot aigiyé goi, zomin yían to kafer ókkole hókumot goríbolla toiyari lo. Ó musolman, ze decor mazé hókumot solaibolla, riyasotgiri solaibolla, dec tiyag goríyore toiyari loibolla goríbolla aiccó, dec yíanor mazé kafer hókumot goríbolla notun raza Min Aung Hlaingoré banaibólla sar, notun raza hísabe raza gucóna diyóre dec solaibólla sar. Ó musolman, tor bútore ehóno foijjonto gairot no aiyér né? Zomin ziyánor mazé théng dito laiggé yían to tuáñr zomin no. Ze zominor mazé batac háito laiggé yían to tuáñr zominor batac no. Ze zominor bazarot zaiyóre bar bar Bangladeci musolman ólore hosto dito laiggé, ítarar zomin bebohár goitto laiggé, ítarar rasta bebohár goitto laiggé, zomin yíanor mazé fesraf goitto laiggé, fehana goitto laiggé, zomin yían to onor zomin no. E zominor to kissú dinolla Allah taala ei decor manúicor malik banai diye. Arekzonor zominor hotodin fesraf goríba, hotodin fehana goríba? Nizorttún ze decor modde nizor nage háitte, e dec yíanor mazé zaibolla fottí uggúa musolmanottú toiyari lowa foribó né náki no foribó? Ó duniyar musolman, toiyari honó beggún ostro di, toluwar di loibó de no. Kissú manúic ókkole toluwar diyóre toiyari loibó, kissú manúic ókkole ostro diyóre, endilla hátiyar diyóre toiyari loibó, ar kissú manúic ókkole toluwar dóijje de, hátiyar dóijje de, ostro dóijje de manúic ókkolore modot goríbo. Ar kissú manúic ókkole siyasot diyóre rasta dahái dibo, rasta botolai dibo. Murubbi ól, bura manúic ókkole Allar dorbarot dua goríbo, maiyafua ókkole Allar dorbarot dua goríbo. Ek ekzone ek ek amolot mazé foriyóre zodi Arkanor zominor malik bonibolla cesta no gorí de óile, ehón to 10 bosór, age aiccí din to inottún 30 bosór, 40 bosór, one target goró, onor amol yián zodi zari rakó, samne aró 40 bosór no, aró 100 bosór tákileyó aññí edde one zominor malik boni no faijjóm. Zominor malik to duror hotá, kissúdin age zominor hañsahasí zai bebca gorit faijjó, zominottún mas anit faijjó, zominottún zaiyóre endilla gasottún fosol anit faijjó, gula gala anit faijjó. Ehón zaite zaite zominor dháke foijjonto zonnan aññí edde onolla haram ói giyói. Tóile hotodin fore dekíba de zominor batac foijjonto onor nakor mazé aiyonnan haram ói zaibói. Zetukkún foijjonto aññí edde one zominot zaibolla zattú zeddur takot asé, zattú zendilla torika asé, e torika loi mehennot no gorí, totodin foijjonto endilla zalemor zulumiyotor tolor mazé añárattú zibon hára foribó. Etolla zará Allaye zendilla takot diyé, cokti diyé, endilla loiyóre zominor malik bonibolla añára beggúnottún toiyar lowa foribó náki no foribó de? Agor zomanar maar feçottún bacca bair óiyore ze dóronir hátor mazé accíl, e dóronir hát yían bóle ekkán bacca íbar dusra modorosa accíl, subhanallah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, foila sátor mazé ze manúiccúare azan dibolla bóli tuwai aníyore Allahu Akbar hoiyóre azan diya bái, dan hánor mazé azan diya bái, ban hánor mazé ekamot funai di, e manúic íba añár bacca íballai bóle tesra nomboror modorosa accíl, subhanallah. Erfore ze hókkani nekkar buzurgor sabaiya jinis tahnik goráiya añár baccare, sóço bacca duniyar zominor mazé aiyonor fore kissú kissú sóço baccar hók adai gora fore. Ere bútore ekkán óilde tahnik goron, nekkar manúic, dindar manúic, forhézgar manúic, somazor mazé ze alemor amolore onottún fosondo lage, ze buzurgo sáfor sójidare onottún fosondo lage, amolore fosondo lage, endilla nekkar manúicor sabaiya kézur otóba zibbar loiyóre bazaiyóre zodi one ekká gorí modú zodi íbar sép loiyóre milaiyóre onor baccar ourot talur mazé zodi lagai diyé de óile, Allah pak Robbul Alamin e buzurgor kissú asór onor fuar baccar sinar bútore Allah felai dit fare, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, foila sátor mazé sair nombor modorosa, zibar sép loiyóre bazaiyóre añár sóço baccare tahnik gorailam, ourot talur mazé kézur sabaiya jinis borai dilam, modúr sép loiyóre boraiyóre, buzurgor sép loiyóre boraiyóre, Allar sóço bacca nek bonda ziba asé, íbar talur mazé borai dilam. Agor zomanar mazé tahnik goráiye de manúic íbar yíano sair nombor baccálla ekkán boro modorosa accíl, subhanallah. Ar bortoman somoi mere muhtaram dustó buzurgó, foila sátor mazé aññí ze maar feçottún duniyar zominor mazé aiccí, ze maar feçor bútore 9 mac 9 din foijjonto aññí zonmo grohón goríbar age lalon falon óiyi, ze maye añáre feçot loiyóre 9 mac 9 din foijjonto somoi haçail, Aññí edde bortoman somoyor modde en hono gorbodharini ma onor sokor maze forer né? Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, onor sokor maze en hono gorbodharini ma, en hono ma ze maye sóço baiccare feçor bútore rakíyore, íbar feç yiánor sinema hol no banai de, endilla nekkar hono ma onor sokor maze bazer né? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Hozrotji Moulana Enamul Hasan sáheb rahmatullahi alaihi juab dedde, agor zomanar maze mar feç ziyán asé, yián ekkán baiccalla modrasa accíl, ar ehónor zomanar maze mar feç ziyán baiccalla modrasa accíl, e mar feç yián baicca íballa ekkán boro sinema hol bonaiye, nauzubillah. Tóile buzít faridde, ehón ki modrasa hoimmé de náki beci óigiyé de? Homi giyé de. Ehón ki modrasa beci óiye de náki hoimmé de? Homi giyé de. Agor zomanar mar feç yián ki accíl? Modrasa accíl. Ehónor zomanar maze mar feçottún ze dóronir hátor maze baicca aiccé, mere muhtarom dustó buzurgó, onor baicca íba zodi somazor modde, farar maze, geramor maze zodi zonmo grohón goijjé de óile, tahoile uggwá nekkar dóronir hátor maze foronnan sombabona asé. Ar no hoó, aññí edde onor mare, aññí edde onor bóinore ze ofisor bútore dhukar, e ofisor modde ze dóronir baicca protom sátor maze, foila sátor maze ze maiyafuar hátor maze baicca loiye, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e maiyafua íbar hát yián aññí edde onor baiccalla modrasa no bone, e hát yián ekkán zenahana boni giyé, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, yián kúb dukkór perecanir hóbor, musibotor hóbor. Ze somoi onor baiccar dusára nombor modrasa dóronir hát accíl, ehónor zomanar ze dóronir hátor maze onor baicca foila sátor maze onor baicca kul banai, e dóronir hát saile, nok saile, Yuhudi Nasrani, Kiristanor torika onuzai lamba lamba nok dahá zar. Íbar cehárar mikká saile, íbar cehára yián morotfuaindor cehárar sáte mucaba dahá zar. Íbar añça saile, morotfuaindor añçar sáte mucaba dahá zar. Íba ze elakar modde táke, ze góror modde, ze ofisor modde táke, e ofisor modde morotfuain edde maiyafuaindor mazkane hono dóronor parthoikko dahá no zar. Endilla maiyafuaindor hát yián onor fuar dusára nombor modrasa boni giyé. Yián ar modrasa nái, yián ekkán sinema hol boni giyé, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, bortoman somoi soledde hálotor maze madrasa beci óiye de no, madrasa homi giyé de. Rosulor zomanat, sahabaye keram ókkolor zomanar maze madrasa hom accíl de no, madrasa beci accíl de, subhanallah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, din din manúicor hálot saile matá óite óile théng foijjonto, íba ki Yuhudi, íba ki Nasrani, íba ki Kiristani, íba mosóidot golon sára, cúkkurbar din jumar nomaz adai goittó zon sára, fañs wokto mosóidor maze golon sára, añára buzí no faridde, íba ki musolman náki Kiristan, nauzubillahi min zalik. Honó becom asé né ze? Honó dóronor parthoikko sára. Íbar matát saile Ronaldo, Messi, erfore ki hoó de, Neymar, Argentina. Ítarar torika onuzai añárar fuain sul haçe né náki no haçe ze? Mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, aññí edde onor sámne zodi uggwá hádisor súñço thukura zodi buzó no táke, ó zuan morotfuain ól, maiyafuain ól, one honódin Yuhudir moto, Kiristanor moto sul haçi no faribá. Ó baf, one zodi hákiki baf óiyon de óile, ó ma, one zodi hákiki ma óiyon de óile, onor fuaindor hók adai goróiya ma boinnon de óile, fuaindor hók adai goróiya baf boinnon de óile, one honódin Allar nobir hádis íba fúnonor fore, onor fuaindor matár maze Kiristani sul haçare honódin fosóndo no goríba. Ó duniyar mere muhtarom dustó buzurgó, Allar nobir tin dóronor sul haçanor ejazot, wofra limma jumma. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onor morotfuaye ze matár maze Kiristanor moto sul haçiyóre rasta agagura berar, one Allar nobir tin dóronor sul haçar bútore e sul haçare honódin one milai no faribá. Aññí edde one baf ónor fore, maa ónor fore, bái ónor fore, aññí edde one sasa ónor fore, moo ónor fore, aññí edde one zeça ónor fore, somazor zimmadar ónor fore, aññí edde onor fuar matár mazé kiristani torikar sul haça keéngorí bordac gorí? Allar nobir hádis íba hondilla hoit faróne? من تشبه بقوم فهو منهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono zati zodi, hono manúic zodi, hono zatir kalcarore zodi, hono zatir lebasore zodi fosóndo goredde óile, hono zatir lorasorare zodi fosóndo goredde óile, hono zatir zodi endilla matá óite loiyóre théng foijjonto fucákore fosóndo gorí, fucák íba zodi ektiyar goredde óile, Allar nobi formar, manúic ínoré kiyamotor moidanor modde ói zatiyo manúic zínor fucákore manúic íba ektiyar goijjé, manúic íbar fúañre bóle hácor goríbo, nauzubillah. Ze zator feconore ektiyar goijjó, musolmani fecon zodi ektiyar goijjó de óile musolmanor fúañre hácor óibo. Aññí edde one zodi kiristanor fecon zodi ektiyar goijjí de óile, yuhudi ólor fecon zodi ektiyar goijjí de óile, boddin ólor fecon zodi ektiyar goijjí de óile, aññí edde onor hácor bóle boddini manúicor fúañre óibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, din din manúic ól boddinor mikká zadde, dindariyotor mikká aiyédde dahá no zar. Tobligi wala gór haindiya toblig gorónor foriyó góror bútottun zenar guná bair gorí no farer. Ulamaye keram ókkol somazor modde góre góre alem ónor fore, mufti sáheb ónor fore, muhaddis sáheb ónor fore, doktor injiniyar ónor fore, mastor daktor ónor foreyó aññí edde onor góror bútore din din yuhudi, nasrani, kiristanor torika baredde baade homedde nái. Taile buzá zadde, e zomana soledde yíanor modde madrasa bicí óiye de no, madrasa homi zargói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Romzanor moto eto boro ekkán dami ebadotor cómoi aññí edde onottún guzori zonor fore Allah taala lamba dhoóñr dhoóñr gunar mazé cámil óibar age age aññí edde onor ekkán wazor mahfil hadiya diye. E wazor mahfil hadiya foónor foriyó ehóno foijjonto goliye goliye mobail saidde, ó musolmanor maiyafua morotfua, ehóno foijjonto duanor mazé boi táikki de musolmanor maiyafua morotfua. Hoito aziyar mahfil yián aññí edde onolla buli céc mahfil óit fare. Agami haliya fojoror nomazor fore hon manúicor gucona maikor mazé elan de no zani, hon manúicor mootor hóbor gán imam sáhebe, muazzin sáhebe maik dóriyóre elan de no zani. Ehótolla Kuranor mahfil zodi onor sámne zodi foijjé de óile, e Kuranor mahfil yián onor zibonor céc mahfil mone gorí zodi one Kuranor mahfilor zodi muhabbotor nozor san de óile, Kuranor mahfilor zodi one muhabbotor nozor cómoi don de óile, Allah pak Robbul Alamin onore 2 gónda, 1.5 gónda, 1 góndar usilai Allaye kiyamotor moidanor modde e 1 gónda yiánore najator usila banai dit fare, alhamdulillah. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, ehóno foijjonto añára zara baire áñçat así, añára wazor moidanot zaiyum diri, ektu fore gorí zaiyum diri. En hoóge ehóno foijjonto zara áñçat así, boiçát así, ek ek zagar modde Allaye beggúnore wazor moidanor mazé hoctó óileyo 1 gónda, 1.5 gónda cómoi ín sok háçi dibolla Allah beggúnore toufik nosib formok, amin. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añára waz sóra kaim goijjí de haré razi goríbolla? Jumar nomaz foridde, fañs wokto nomaz foridde haré razi goríbolla? Nizor fuainzíaindóre cúndor torika loiyóre hábaibolla, nizor hátor cúndor, théngor cúndor beggún bad diyóre, nizor kiyailor betá uddé, dóra uçédde ín nosái, nizor fuainzíaindólla din ke din añára mehénnot gorídde haré razi goríbolla? Tobligot zaidde haré razi goríbolla? Waz hoóidde fúnidde haré razi goríbolla? Allaré razi goríbolla. E Allah razi óde kissú amol ókkol asé. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, hóde Allah taala bóle manúicor loi tinnán jinícor loi Allah taala razi ó, alhamdulillah. Oinno oinno hádisor mazé ek ek razamondir hotá asé. Sura Furkanor mazé 15 kisimma manúicor hotá asé, Allaye kudurotor bukor mazé zaga dibo, alhamdulillah. Ar e hádis zibá añí onorar sámne fec goijjílam, Muslim Corifor hádis, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu riwayat gorér. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, e hádisor mazé Allaye bóle tinnán jiníc loiyóre bondar loi ki ó ze razi ó. Allah razi óiye dé jiníc ín zodi añí fúni amól gorí dé óile, Allah razi óibo né náki no óibo ze? Allah razi óiye dé amól zodi añí cíkiyóre amól gorí fari dé óile, Allah razi óibo né náki no óibo ze? Etolla Allaré razi goríbar niyot zodi añí donor dilor bútore táke dé óile, tinnán jiníc ziíne Allaré razi gorít fare, ziín amól goillé, e tinnán jiníc ekká gorí añára cíki loi. Ek nombor, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثا. Allah taala onorár loi, añárár loi tinnán jiníc loiyóre razi ói zagói. ويكره لكم ثلاثا. Ar tinnán jiníc loiyóre Allah norazogi dahá, Allah fosóndo nogoré. Ze tinnán jiníc loiyóre Allah aññí dónor loiyóre razi ói zaibói. Ere bútore foila sát nombor ziyán asé, ek nombor ziyán asé, yían óilde ki hoit faro né, mera muhtaram dustó buzurgó? أن تعبدوه. Ek nombor óilde duniyar zominor mazé Allah ekzon sára honó kiyór ebadot nogorón, Allah ekzonoré ebadot gorón. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaré zodi ebadot goré, pitibir honó kiyóre zodi ebadot nogoré dé óile, duniyar zominor mazé kissú zat ókkole gas fuza goré, bac fuza goré, oin fuza goré, faní fuza goré. Ar kissú zat ókkol asé dé, goruré fuza goré, beloré fuza goré, sañdoré fuza goré, botgasóre fuza goré. Ar kissú zat asé dé, oinoré fuza goré, mera muhtaram dustó buzurgó. Allar nobi formar, Allah sára honó kiyóre ebadot nogoré, ekmatro Allah pak Robbul Alaminore ebadot goré. اسجدوا لله. Allah ekzonore sójida goró, sójidar malik ekmatro Allah. Allah sára honó kissúre sójida node. Ebadot Allah baade honó kiyóre nogoré. E amollán zodi honó zatir bútore fa za dé óile, Allah bóle bonda ókkol ínolloi razi ói zagói, alhamdulillah. Abar hoi alhamdulillah. Abar hoi alhamdulillah. Tinbar ká alhamdulillah hoi, yián uggwá hotá nái? Añára ekmatro haré sójida gorí dé. Accá, añára zará musolman ókkol iyór mazé házir óiyi, honó kiyóre zodi 50 lokkó ba 50 kuthi diyum en hoileyó, botgasóre añára honódin sójida goríyum? Beloré honódin sójida goijjóm? Sañdoré honódin sójida goijjóm? Faníre honódin sójida goijjóm? Gai goruré honódin sójida goijjóm? Mazarot honódin sójida goijjóm? Murdaré honódin sójida goijjóm? Sójida ekmatro Allah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, musolman hoddé íba zodi ek Allah sára duniyar honó zominor mazé honó kiyóre zodi sójida nogoré dé óile, ek Allah sára honó kiyóre zodi ebadot nogoré dé óile, ek Allar ebadot goré dé óile, mera muhtaram dustó buzurgó, híbar bútore zodi honó amol zodi no táke dé óile, cúdu Allar ebadot sára ar honó kiyór ebadot nogoré. Íba sodka goríbolla cúzuk no fa, egana gucthír loiyóre somporko zuraibár cúzuk no fa, mosibotot foijjé dé manúic íbaré uddár goríbolla cúzuk no fa, biyaraimma manúicoré iyadot goríbolla cúzuk no fa, dekbal goríbar cúzuk no fa, duizonor mazkáne bisar gorí dibolla cúzuk no fa. Hé ekmatro Allaré ebadot goijjé dé yíanor usilai Allah sailé Allah taala manúic íballa razi ói, bad baki beggúnoré Allah maf gorí dit fare, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, e Muslim Corifor hadisor muhaddisine keram ókkole bekká der, mera muhtaram dustó buzurgó, ze tinnán cobdo diyóre Allar rozamondi hásil gora zaibo hoiyé, Ér bútore ek nombor, an ta'budu, Allah taala ekmatro ekzonor ebadot goron, zibá ebadotor layek, ibá sára ar honókiyóre sámne zaiyóre matá no zukon. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, "Aqrabu ma yakunul abdu mir rabbihi wa huwa sajid." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en ekkán zaga asé nomazor bútore, en ekkán están raikké, en ekkán thaim raikké, ze thaimman manúic sójida de, e sójida de de thaim yíanor mazé zodi honó bonda Allare zodi Allah, Allah muhabbotor sáñte zodi zobanottún uccaron gorí fare de óile, Allare zodi zoban dara Arobir modde zodi sójidat zaiyóre nofol nomaz óilo, foroz nomaz óilo, tosbih adai gorónor fore zodi one Allah, Subhana rabbiyal a'la, e tosbih zodi ekbar óiliyo Allare muhabbotor nozore zodi one Subhana rabbiyal a'la zodi onor mukottún bair gorí faijjó de óile, Allah bóle bonda íbar loi sára zibon loiyóre razi ói zagói, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar akabirin hozrot ókkole, mufassirin ekram ókkole formar, onottún ekkán zodi kothin ottú kothin musibot zodi onor matár mazé aiyóre foóñse goi de óile, beci kothin musibot aiyóre foóñse goi, ziyánor somadan mazi sáhebor sámne zaileyó fa no za, hed mazi sáhebor sámne zaileyó fa no za, muhaddis sáhebor sámne zaileyó fa no za, mufti sáhebor sámne zaileyó fa no za, siyasi sáhebor sámne zaileyó fa no za, fulic mohodoyor sámne zaileyó fa no za. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one zeéñtte sójida diba, e sójida íba zominor mazé diyé de no, Allah taalar kudurotor théngor uore sójida diyé de, subhanallah. Allar nobi formar, "Aqrabu ma yakunul abdu mir rabbihi wa huwa sajid." Banda zoto amol diyóre Allar bicí hañsottún fa, Allar bicí hañse gorí fare, zedún ebadot ókkol asé, somosto ebadot ólor bútore sójida de de zaga ziyán asé, bonda zeéñtte sójida dibo, Allah taala bóle bondar loiyóre bóle ekebare hañse ói zagói, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, one zar hañse bisar dibolla giyó, manúic íbare zodi onottún zodi hañsottún faito mone hoó de óile, ze hañse fonor torika ziyán asé, yían loiyóre zodi one manúic íbare hañse faiyó de óile, onor monor hotá zodi onor mukottú zodi one bair gorí faijjó de óile, onor mosola yían somadan óite ar beci deri no lagibo. Ar Allah pak Robbul Alaminore zodi one sójida diyóre zodi beci hañsottún lot fon de óile, aññí edde onor zoto boro musibot hók na keno, manúice zulum gorór onore, nahók onore kotol goríbolla duñrar, nahók maribolla duñrar, nahók zulum goríbolla duñrar, nahók í torika loiyóre onore duniyar zominottún nestanaabud goittó sar, onor sompot nosto goríbolla sar, onor mal doulot nosto goríbolla sar, onor fuainzindoré agat aníbolla sar, onor sompot hári loibolla sar, dhaháitor húnkar dahá zar, dhaháitor endilla onor mobailor maiddom diyóre onor húciyari gorédde dahá zar, onor fuainzindolla biya cádi goríbolla thaim ói giyói, ehóno foijjonto hóros milai no faittó laiggó. Zalem ókkole zoutuk tuwar diyanolla onor fuainzindoré biya dibar moto mouka dahá no zar, onor fuainzindolla bóliyóre biya cádi dibolla cúndor torika dahá no zar, sunnot torika diyóre biya cádir bebosta goríbolla honó torika dahá no zar. Ó bonda, dui rakát nomaz foribar somot one zeéñtte lamba lamba sójida diba, sójidar bari no goijjó, one nofol nomazor modde lamba lamba sójida diba. E sójida di bonda, one zodi ekbar zodi sókor fanir fura bair gorí faijjó de óile, Allah taala onor mokasode hasanare fura gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kitab ola formadde ze manúicor kolob beci fattoror moto giyói, ze manúicor kolob yián fattoror moto giyói, sangdil adami, fattor ila manúic zodi boni giyói de óile, mere muhtarom dustó buzurgó, onor kolobottún, kolob façiyóre sók diyóre zodi onottún faní bair no de óile, one nofol nomazor modde ze sójida de, sójida zere one sójidare lamba gorí diba. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Muhabbotor sáte tinbar foronor fore, one zodi one Arobir maze onottún ze hono dua aye, Arobir maze zodi hoó, "Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, Rabbighfirli, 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 Rabbighfirli." Ai Allah, añár nizor gunare maf gorí do, maa baf dunuzonor gunare maf gorí do, maa baf dunuzonore rohom goró. Zendilla añáre sóçobelai maa edde baba rohom goijjé, añár maa baf dunuzonore endilla rohom goró. En hoi hoire muhabbotor sáte zodi sójidare lamba gorí, lamba gorí gorí one adai goron de óile, ze sójidar maze bal hotá hoó de óile nomaz báñgi zaiboi. Arobir maze onottún ze dua mukosto asé, e dua íba bar bar telawot goríba, bar bar mukottún e dua íba bair goríba. Allah pak Robbul Alamin onor sók diyóre bóle gorgorai faní bair goríba. Alhamdulillah. قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔ Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja aññí edde one Allar dorbaror maze dui hát tulonor foriyó, e hát tullí de hátor folafol aññí edde one no dekír. Zer fua biya dibar somot maze foicá nai, nomaz foriyóre Allar dorbarot hát uçáile Allah pak Robbul Alamin ferot no dibo hoó. Añáttun biyaram ói giyói, bibittun biyaram ói giyói, fuaindottun biyaram ói giyói. E fuaindor biyaramor cikissar hóros nai. Allar dorbarot hañdile Allah dibo hoó. Kintu aññí hát tullí sókor diyóre, sók diyóre sókor faní félaibar añáttun kader no. Añár sinar bútore en kissú jinis lukai asé, ze jinise añáre Allah, Allar namman foijjonto cúndor gorí galottún bair óite no de, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, nomazor bútore zaiyóre aññí edde one sójidar halotor maze zodi Allare Allah, Allah muhabbotor sáte zodi hoit fari de óile, Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la, muhabbotor sáte zodi bar bar hoi, bar bar hoi, sókor faní no ahe, bar bar hoi, aró duibar hoilam, aró tinbar hoilam, abar hoilam, aró ekbar hoilam, aññí edde onor sók diyóre gorgorai faní bair óibo. Sójidar zai zodi Allare muhabbotor sáte zodi Allah hoi zodi, aññí edde one maiyafua morotfua zodi Allare muhabbotor sáte dhak di fari de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, engori gorí zodi nofol nomazor maze sókor faní félai fari de óile, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onor e nofol nomazor borkote Allah aññí edde onor loi endilla hás óibo. Allare bar bar zodi honokiyó dhake de óile, hadisor modde asé, Allah hoó, "Ó bonda, tui añáre kiyólla dhakor?" Bonda abar hoó, "Allah." Allah hoó de, "Ó bonda, tor monor acá añár samne pec gor." Tohón bonda abar hoó, "Allah." Allah hoó, "Ó bonda, tottún ki lage de añáre hoó." Bonda abar hoó, "Allah." La ilaha illallah. Allar namman muhabbotor sáte zeéñtte bar bar uccaron gore, Allah gaibi awaz diyóre bondar hañse foóñsai de, "Bonda, tui ki hoito sódde ekka añáre buzai de sána." Bonda to Allar hotá no buzer, bonda bar bar hoó, "La ilaha illallah, Allah, Allah, Allah. Banda bar bar Allar nam dóre. Allah hoibo de, "Ó banda, tottú añí bar bar fusár gorí de, zoban diyóre tui bair goríbar komota tor hañsé nái. Añí Allaye buzí faijjí, tor somosto zoruriyatore añí Allaye gaibi hozanattú bebosta gorí diyum." Alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zolonto proman zodi onottún dolil lage de óile, añárar hozrot ulamaye keram ókkolor mikká nozor diyóre saiba, ze aleme 5000 tiañ, 7000 tiañ, 3000 tiañ diyóre onor mosjidot hédmot gorér, onor modrasar hédmot gorér, añárar mastor ókkol NGO-r modde sóori gorédde, báiyain ókkol hédmot gorédde, hompokké 15,000 tiañ óite loiyóre 30,000 tiañ foijjonto uggúa mastoror feçor bútore gole, uggúa mastoror femilir bútore gole, NGO-r modde sóori gorédde, íbar beton 15 óite loiyóre 20,000 tiañ foijjonto gole, private foraddé íbattún aró beci goler. Ar ulamaye keram ókkol zíbar 12 wán bosór foijjonto félai diyé de modrasa, íba 12 bosór maa bafore inkam gorí di no fare, fuaindáre inkam gorí dibar suzuk no. 12 bosór maare hábai no fare, babare hábai no fare. Erfore abar en zagar maze hédmot gorer, ze zagar maze mastiya mili beton fadde 4000, 5000, 7000, abar in macor cece kamel babe beton no far. Ek mac fore, dui mac fore nizor kamel beton nano furafuri babe no far. Tarforeyó Allah pak Robbul Alamine e ulamaye keram ókkolor kurta ziba asé, íbare kalla dhak félaiya no bana, íbar matar tufi ziba asé, íbare ka fára tufi no bana, íbar sentar zin asé, ínore kalla fára sentar no bana, íbar corilor maze kalla sáta dahá no zar, añí edde onottún ar kalla foriskar dahá zar. Ekmatro fuañitte uçí modrasar maze 12 bosór fonna foribar somot en en rait ókkol giyói, ze rait talebe elem ól 10ta baze óite loiyóre 4ta baze foijjonto e dui sókor honodin gúm no de, subhanallah. En imam ókkol asé, fuañitte uçí hañder, "Allah, ó Allah, añáre 7000 tiañ beton der, 3000 tiañ beton der," en hoi zodi añí onor mosjid félai zar goi de óile, "Hé Allah, añáre 5000 tiañ beton der," en hoi zodi añí modrasat imamoti no gorí, mosjidor imamoti no gorí, mosjid bad di de óile, añáre 5000 tiañ beton ine maco thík moto adai gorí no farer en hoi, añí zodi modrasat tala mari zar goi de óile, añár kamarar maze zodi siyol golai diyóre zar goi de óile, añí muazzini sóori zodi sári di de óile, imamoti hótibgiri sóori sári di de óile, onor dinor kúñçare ar hone sábi dóribo? Zuddor moidanor modde sahabaye keram ókkol ze somoi doloboddo ói zuddor moidanor modde kafer ókkol loi lorai goríbar lage, sahabaye keram ókkol protomor modde íbar zeéñtte dan hát cóhid ói giyói, bam háte e zanda ziyán asé yíanore bukor maze bozai loi, abar dan háte zeéñtte cóhid ói giyói, mere muhtaram dustó buzurgó, dunú théngor endilla, dunú théngor mala diyóre sibi dóijje, dunú thénge ze somoi cóhid ói giyói, tohón mere muhtaram dustó buzurgó, nizor gale, nizor dunú date hoóri dóriyóre Islamor zanda ziyán asé yíanore thíka rakkíl né náki no raké? Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, añárar itihas óilde sahabaye keram ókkolor itihas. One modrasar beton kamel no faileyó, imamotir kamel beton no dileyó, tiuconi goradde íbar kamel beton adai gorír, mastori fonna foredde íbar kamel beton adai gorír, modrasat foredde íbare 200 tiañ añí edde one fis dibolla razi noór, imamoti goredde íbar thík moto beton adai goríbolla añí edde onottún mone no hoór, modrasat zibá dinor kúñçire zinda raikké, íbar thík moto beton adai goríbolla añí edde onottún takot dahá no zar. Kintu ulamaye keram ókkol fuañitte uçí uçí Allar dorbaror maze dui hát tuli didi hoiye, "Ai Allah, añí zodi modrasar legam zodi sári didde óile, moktobor legam sári didde óile, morkozor legam zodi sári didde óile, modrasa mosjidor legam zodi sári didde óile, e koum ine dec háraiyóre, nizor woton háraiyóre, en ekkán zagat aigiyói, ze zagattún baire neelileyó musibotot fore, uor mikká uçileyó musibotot fore, nisor mikká neelileyó musibotot fore, uttor mikká zaileyó bifodot fore, dokkín mikká zaileyó bifodot fore, bifod sára ar hono bifod nái. Añí zodi modrasar rosi zodi siri didde óile, moktobor rosi zodi siri didde óile, e koum in beggún zaiyóre fehana edde dustbinor garar maze foron sára ar hono suzuk nái." Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, buzurgo, sahabaye keram ókkolor adorcor ikká sai, añárar ulamaye keram ókkol ze dinor bouthare sabi dóijje, modorasa sári no de. Fuañitte uní maze maze hoó, قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کی واسطے۔ Ai Allah, zominor malik banaileyó alhamdulillah, zomin sára rakíleyó alhamdulillah, tottar górot rakíla diyó alhamdulillah, abar felastifór nise raikkó diyó alhamdulillah. En en manúic ól asé mere muhtaram dustó buzurgo, zibar théngor tollar mazé honódin meçi no foré. En manúic asé, ziba tottar gór sára meitta góror mazé zibon no haça. En manúic asé, ziba honódin esir batac sára gúm no za. Iín beggúnottún en ekkán zominot táiyore bosobas gorá foré, zeçé tuáñ góror honó foriso nái, goribor honó foriso nái. Beggún ek lebelor zibon haça foredde zagat aiyóre foóñsi giyói. Ai Allah, onor dorbaror mazé cúkuriya adai gorí. Añí nomazor zeliya añáttun sókor faní no aiyé, cúkkurbaror din munazat dóille añáttun sókor faní no aiyé. Ai Allah, ekmatro onor hañsé dorhasto, قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے۔ Háito faileyó, no faileyó, ze kolobor bútottún cúkuriya bair ó, añár kolob fán ekká cúkuriya adai goré de endilla kolob banai do, ar añár sókor endilla sók banai do, ze sóke onore razi goríbolla ratiya yó sókor faní zore, dinor sókor faní zore. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añárar bútore modorasa bari giyé de no, modorasa homi giyé de, bodkariyot beci aigiyói. En manúic asé, cúkkurbaror din imam sábor fore hát uthánor fore imam sábe birahmatika hoó, e bonda yó birahmatika hoói bair ói giyé. Kintu mosjidor ek kunar mazé en kessú nekkar nekkar bonda ókkolor handanir awaz fúna zar. Imam sábe munazat bondo gorónor foreyó Allar bondar sókor faní bondo no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, buzurgane keram ókkole buzí faijjé de, ze fua hañdibo, fua íba dud faibo, no hañdile dud no fa. Allah añárar loi naraz ói giyói, Allare razi gorí foré de endilla hamor mazé zetodin lagi no fari, añára sójida dir, Allare sójida dir, thík asé, kintu añárar kolobe Allare sójida no der, añárar kolob ziyán asé yían bazaror bútore zaiyóre gurer. Ó duniyar musolman ól, añára Allar sójidar name mosjidot góliyóre kualore zúkai dilam, matare zúkai dilam, kintu añár kolob ziyán asé yían añár bazarot góli boi táikke, duanor hísabot góliyóre boi táikke, añár zaga zaga kolob ziyán asé yían duñrat táikke. Taóile añí zobane hoóidde Allar sójida dir, añár kolob ziyán asé yíane cíkar gorédde bonda íba Allar sójida no der, nauzubillah. Etolla Allah bondar tinnán jinis loiyóre razi ói zaibo hoiyé de, ér bútore ekkán أن تعبدوا. Óde sójida goríbo de ekmatro hare? Allare. Añára beggúne gorí né ze? Thík sójida gorí, kintu añárar kolobe hoódde ki, bonda íba ki no gorér? Sójida Allare no gorér. Bonda íba hon bote jumar nomazor salam firaibo, yían saádde guttur gorí duñr dibolla. Bonda íba sójida dedde thík asé, íbar kolob eçé nái, íbar kolob górot, íbar kolob bazarot, íbar kolob duanot. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Allare razi gorí fare de ekkán boro amol, ebadot, nomaz. E nomaz sára hono baire sójida nái. Sójida telawot goijjé de óile Kuranor sójida asé. Hatta ke Hanafi mazhabor mazé sójidaye cúkuriya foijjonto jayez nái. Cafi mazhabor modde honó uggwá bonda honó ekkán musibotottú uddár óiye, cúkuriya adai goitté zaiyóre guçúr gorí uggwá ki foré? Sójidat foré. Iín Cafi mazhabot asé, ejazot asé. Hanafi mazhabor modde cúkuriyar sójida ziba asé, íba uddá nái. Ekmatro sójida kiyólla asé de? Nomazor bútore Allalla asé. Ekmatro sójida Allalla asé de nomazor bútore, nomazor baire sójida nái. Cúdumatro sójida ze ki hoó de, telawot, Kurane Karimor modde ze sójida asé, sójida iín zodi telawot goijjé de óile, sójidar ayat iín telawot goijjé de óile, tohón baire ki asé de? Endilla nomazor baire sójida telawotor sójida asé de. Ar bad baki beggún nomazor bútore sójida. Tóile ei sójida ó dim de ekmatro Allah. Farim né incállah? Otoco sóida to añára beggúne di. Allaye razi óiye de endilla gorí sóida hoó de yián keéngori no buzílam. Sóida to añára beggúne di, huzure endilla gorí de, imam sábe endilla gorí de, añára beggúne endilla gorí de. Allaye razi ói zagói de, Allah kúci óiye de endilla gorí sóida dibolla bondattún tin dóronor elóm táka foribó de. Ho dóronor elóm? Kéyal gorón no ze? Allaye razi óiye de endilla gorí sóida dibolla bondattú ho dóronor elóm táka foribó? Ó bái, baáre asé de, ettú kéyal gorí. Allaye razi ói zagói de endilla gorí óre sóida dito mone hoó de óile añárattú ho dóronor elóm táka foribó? Tin dóronor elóm. Ek nombor, manúic íbattú nomazor foroziyat yad táka foribó. Nomazor foroz, foroz. Nomazor foroz hoán? Eé, bútore baáre 13wán foroz. Manúic íbattú nomazor foroz ki táka foribó? Hoó de añáttu nomazor foroz yad asé. Toóu kiyólla añáttun sóida Allaye de de razi ó hoó de endilla gorí sóida aññí no káfair. Bóle de foroz ín cúdu muké goillé no óibo yad, foroz ínoré onottún amól diyóre bastobayon gorá foribó. Amólor maiddóme onottú foroz ín ana foribó. Eén honó manúic nái zar bútore bútore baáre 13wán foroz mukósto nái de eén. Gura táite lata bútore baáre 13wán foroz ín beggúnottú ki asé? Mukósto asé. Kintu amólor maiddóme deháite hoilé tohón manúic íba bazi zaibo. Etollá foóila sátor mazé añárattún kiyór elóm táka foribó ze? Foroz, nomazor foroz elóm, nomazor foroz elóm. Dui nomboror mazé nomazor mazé kissú wajibi elóm asé. E nomazor mazé ze wajibat ókkol asé, 16, 17wán, 18wán foijjonto, bonda íbattún nomazor wajibi elóm táka foribó. Hoçolla elóm ki ziya? Ettú kéyal gorí, ek nombor ki ze? Baár kúla asé de ítara manúic aiyé de ekká saá de, añáre ekká saái tákon. Ze zentú fare hintú zagar mazé boói zaibói, kintu ki onorár hintú háli ói zaibói, kéyal no goillé. Allaye muhábbot goré de endilla gorí sóida dito mone hoó de óile hoçolla elóm táka foribó? Ek nombor nomazor foroz elóm. Nomazor foroz hoán? Bútore baáre 13wán foroz. E 13wán foroz ín cúdu mukósto óile no óibo, amól duara sabet táka foribó. Tóile ek nombor foroz amól nomazor. Dui nomboror mazé óilde wajibi amól nomazor. Dui nombor hoán? No wajibi amól 17wán foijjonto asé kitabor mazé, ek ek kitabor mazé ekkán baráiye, ekkán homaiye. Ín cerbari goijjé, osubida nái. Tóile zedún wajibat ókkol asé nomazor mazé, aññí edde onottú nomazor wajibi elóm táka foribó. Hoçolla elóm ki ói? Ek nombor, dui nombor, tin nombor, manúic íbattú nomazor sunnoti elóm táka foribó. Hoán elóm? Sunnoti elóm. Hoçolla elóm óiye? Ek nombor foroz, dui nombor wajib, tin nombor sunnoti. Foroz tó zanilam, wajib ó zanilam, nomazor mazé sunnot hoán asé? Nomazor mazé sunnot hoán asé? Nomazor mazé 51wán sunnot asé, hoán? Hoó de huzur, etodin no cíkini, abar cíketta hoilé notun musolman ówa foribó abar. Nomazor mazé 51kán sunnot asé, hoán ze? 51kán, 51wán foijjonto sunnot asé. Ín one hoito honó modorasat zai huzur tarattún zará sunnotor training diye, íbattú zani loilé cíkit fariman, ar toboligot zailé honó honó somot toboligot ó cíka. Toboligot zailé nomazor sunnot ín one training dile oneggán mukósto ói zaibo. Daçano obosta 11wán sunnot, tíaibó de hálotor mazé 11wán sunnot. Rukut za foijjonto niyot bañdí óite loi, rukut zonor ag foijjonto uggúa tíai tákiba de, eçé hoán sunnot asé? 11wán sunnot asé. Ebábe rukut sunnot, sójidar sunnot, salamor sunnot, munazator sunnot. Ebábe 50, 51wán, 51wán foijjonto sunnot asé, 51kán foijjonto. Tóile e sunnot, nomazor sunnot, ar nomazor wajibit, nomazor wajibat, nomazor sunnot, ar nomazor foroziyat, e tin dhoilla elóm zodi honó manúicor bútore táke de óile, Allah íbar sójida eén sójida banai dibo, ze sójida loi hon razi ói zagói? Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "أن تعبدوا." Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "واعبدوا الله." Ebadot goijjum de Allah ekzonore. Pitibir hono Yuhudi, Nosorani, Kiristane zodi añí edde onore dawot dile yó, añí edde onore emon bafe dawotor modde gras gore, Hatta ke onor femili foijjonto zodi onor solaiyum hoileyó, tarfore onor zobanottún bair gora foribo, añárar Robor nam Allah, añárar nobir nam Muhammadur Rasulullah. Añárar nobi óilde céc nobi, añárar nobir fore ar hono nobi no aibo. Yián onottún, onora haçi félaileyó, mari félaileyó, duiyán gorí félaileyó, hár halotor mazé hoó foribó de, añár Rob Allah, añár nobi Muhammadur Rasulullah, ze nobir fore ar hono nobi no aibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar Kuranor torjoma onuzai de onottún ekmatro Allar ebadot gora foribó, gairullar ebadot no. Allar nobir hadis onuzai, an ta'budu, Allah ekzonor ebadot goron, duniyar hono gairullar ebadot goronor añára layek no. Tóile ebadottán zodi cúdu Allallai gorí faridde óile, monozuk sohokare, kolob sohokare, etminan sohokare, sójida ziba diyum iba ekmatro Allallai. Endilla gorí zodi sójida dit faridde óile, Allah pak Robbul Alamin añí edde onollai razi ói zaibo, alhamdulillah. Allah hoán jinis loi razi ói zagói de? Tinnán jinis loi, hoán jinis loi Allah naraz ó? Tinnán jinis loi Allah naraz ó. Tóile tinnán jinisottún ek nombor jinis ziyán loi Allah razi óibo, yián óilde ekmatro Allar ebadot goron. Dui nombor mazé óilde, wala tushriku bihi shay'a. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar sáñte duniyar zominor mazé honokiyóre córik no gora, cirik guna no gora. Hodún manúic asé Allareyó sójida gore, abar gairullareyó sójida gore, mazarot zaiyóre mazareyó sójida de, mere muhtaram dustó buzurgó. Kissú musolman asé, namdari musolman, musolmanor endilla mosjidot zaiyóre Allar sójida de. Abar hono dormor manúice zodi dawot de dóileyó, ítarar murtireyó fuza gore, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor foribarik zindigi, faribarik zindigi, onor fuain salonor zindigi, somaz salonor zindigi, decor salonor zindigi zun asé, hár ekkán amolor mazé onottún Allar sáñte cirik guna ziyán asé, yíanottún hefazot táka foribó. Ek nombor, Allaré ebadot goron, dui nombor ki no goron? Cirik guna no goron. Añí yián ekká onoráre buzáibolla saidde, ekku kiyal goijjó. Iín bicí furana hotá, iín to huzure hoódde, iín to Allar ebadot goron, cirik guna no goron, kintu añára adin nominna fúni aidde hotá. Ekkán notun hotá fúinno, kiyal raikkó. Tóile dui nombor, Allah razi óido jinis ki no goron? Cirik guna no goron. Buzá aiyé né ze bái, fisóttu asé de ítara. Cirik guna no goron. Cirik guna hoçoilla asé? Dui dhoilla. Iín prai zagar mazé hotá yián hoó zar. Yián ze cirik, añí edde onor kolobor bútore yiánor foijjonto hobor nai, e jinissan zanai dibolla accíl. Dui nomboror mazé Allaré razi gorí fare de amolor nam ki nam ze? Ki no goron? Cirik guna no goron. Añára hono gasóre sójida gorí né? No gorí. Tóile cirik guna no gorí. Allaré sójida gorí, thík asé. Allaré sójida gorí, gairullaré ki no gorí? Hábonor malik de Allah. Ar zonoré añára ki no gorí? Córik no gorí. Maronor malik hon? Ar zonoré añára ki no gorí? Córik no gorí. Iddúr hoói diyéri añára. Ki hoó de? Garit foijjé de hon niya, eksiden ói mara giyé. Hére afsós, garit fori mori giyé de, tar garigán endilla gorí no aitó, no moittó. Maijjé de hone hoór? Gariye maijjé hoór. Zodiyó yián córiyotor muhálofot no óile, gariye maijjé, iddúr hoiddé, garir harone moijjé en hoiddé, yián ekkán dhoóñr mosolaré hól goitté zai, Allaye bonda ólor kolobor bútore endilla kissú cóbdo srísti gorí diyé. Hozorote Azrail alaihissalatu wassalam duniyar zominor mazé zedún jandar ókkolor janoré kobza goijjé beggún hone? Zedún goríbo beggún hone? Azrail alaihissalatu wassalam. Allar hañsé dorhásto diyé, Allah, añáre diyére one de fura duniyar manúicor ruúre kobza goríbolla daitto diyon, zimmadari diyon. Hodún maincór ruúre bicí hosto gorí than diya foré. Keñsa sóol, ki hoó de, zor gorón sára sam tuli felaile zendilla sóole duk fa, tattún aró bicí duk fa hon gorí añáráttu hodún maincór ruúre kobza gorá foré. Allah, maincé beggúne hoóibo de, e Azraile mari felaiyé de, Azraile maijjé de, beggún Azrailor bonnai goríbo. Allah hoó de, Azrail, honó maincé Azraile maijjé en no hoóibo. Aññí tuáñlla eén ekkán sistem gorír, tuñí maijjó hoiyóre honódin maincé mukóttu baáir nogoríbo, cúdu hoóibo de ki, dhewal fori mori giyé de, guli fori mori giyé de, tháçal fori mori giyé de, fanir dhufi mori giyé de, oinot dóri mori giyé de, éçe ar Azrailor nam dóron né? Etollá mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, añára e zagat zaiyóre ekthú hotá binno hoileyó yiánoré hone cirik gunar mazé camil nogoráibo. Dhewal fori mori giyé de, fanit fori mori giyé de. Eçé bútore hotá yián lukai asé, maronor malik hon? Allah. Oine manúic mari fare? Fare? Kiyá zolai dile manúic nomore? Nomore. Dolil? Dolil nái? Hozorot Ibrahim aláihis salam fanir bútore zoillíl né, oinor bútore zoillíl né? Fani manúic mari fare? Dolil? Yunus aláihis salam fanir bútore, taó abar masór feçor bútore. Tóile oinottún, fanittún, batacottún, matittún manúicoré maronor kómota nái, takot nái, manúic moronor malik hon? Ekmatro الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Manúic ziyata on, manúic foida goron, manúic moronor kéla ziyán asé, yiánor malik ekmatro Allah. Iín Allah hékmoton bondar amol hondilla, hone hondilla cúndor amol gorí faijje, bicí amol noó, hone hondilla cúndor amol gorí faijje, yián saibar niyote Allah ki hoóde, háyat moutor kéla yián duniyar zominot diyé Allah taala. Tóile manúic, añára zarare manúic hoó, añára zodi Allaré razi goríbolla saidde óile, añárattú ki guná nogorá foribó? Cirik guná. Mere muhtarom dustó buzurgó, cirik bóle dui dhoilla asé, kitab ola mufassirine keram ókkole formar. Uggúa óilde gairullaré sojida gorón, gairullaré Allah buli mone gorón, rizikor malik Allah noó, gairulla mone gorón, nauzubillah. Maronor malik, hábonor malik, ziyata rakonor malikor mazé arek zonoré córik gorón cirik guná. Arek dhoilla cirik guná, zibá añárar maye nozane, babaye nozane, zuane nozane, tuangore nozane, goribe nozane. Yián ze cirik guná yián, onor mone yó mani noloibo, dile yó mani noloibo. Eto marattok cirik guná, ziyánor mazé aññí Moulana sáb óileyo, aññí Moulana sáb cámil así, mufti sáb óileyo, mufti sáb cámil asé, muhaddes sáb cámil asé, imam sáb óileyo, imam sáb cámil asé, hótib sáb óileyo, hótib sáb cámil asé, mazi sáb óileyo, hed mazi sáb óileyo, mastor óileyo, dhaktor óileyo, injiniyar óileyo, tobligi sáti óileyo, ze hono dóronor manúic bóle cirik guná yiánor mazé cámil asé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cirik guná yiánor nam aññí ehóno zobanottún bair nogorí, kintu e cirik gunár ze boyaboho Allah taala Kuran Kerimor modde dahái, ekটু kiyal gorí. Allah hoódde, ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Ze manúice cirik guná goríbo, Allah taala manúic íballá bóle jonnotor kúcbu foijjonto haram gorí diye, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, aññí donottún cirik guná yián cúñço óileyo, boro óileyo, cirik gunáttún basa foribó. Boro cirik guná óilde gairullar sámne zaiyóre sóidat foron. Cúñço cirik ólor bútore ziínoré añára cirik buli mone nogorí, aññí done azan donor fore hono hono cómoi mosjidot zaiyóre fozoror nomaz adai gorí né náki nogorí? Hono hono cómoi jumar azan donor fore mosjidot zaiyóre jumar nomaz adai gorí né náki nogorí? Abar hono hono cómoi añáttu zodi mone nohoódde óile azan fúnonor foreyó góror mazé hombolor tole gúm zai táki né náki notáki? Táki né náki notáki ze? Hono hono cómoi azan dile azanor awaz fúni añára hoçé zai? Mosjidot nomaz fori. Abar hono hono cómoi azanor awaz fúnonor fore hoçé boi táki? Hombolor tole boi. Kúb kiyal gorí buzíyon, buzáibolla saiddiyan. Zibá azan fúnonor fore mosjidot zai nomaz foijjé, har dhoore? Allar hókum adai goitté zai Allar dhoore hoçé zai nomaz foijjé? Ze cómoi one azan fúnonor foreyó bazaror mikká kodom dito laiggó, azan fúnonor foreyó duanor mikká kodom dito laiggó, azan fúnonor foreyó futbol kélar moidanor mikká kodom dito laiggó, Azan fúnonor fore yó dhañ kéla, fat dhañ kéla, kiriket kélar moidanor mikká kodom dito laiggó. Azan fúnonor fore yó hombolor tolottún no uiththó laiggó. Iín ki Allar dhoore náki nizor mone zeén hoór éngorí solidde dé? Nizor mon cái zibon salaidde no né? Zibá nomás foitto giyé azan donor fore íba ki cái zindigi? Rob cái zindigi. Íba rob cái zindigi, Allah wali zindigi. Ar zibá hombolor tole góli táikki, bazaror mikká añçi giyói, duanor mikká añçi giyói, kélar mikká añçi giyói, íba ki rob cái zindigi náki mon cái zindigi? Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edduanor mon ziyán asé yían ki nizor mone mone etteba goríbo náki Allar etteba goríbo? Onor nofsore ki monor etteba goráiba náki Allar etteba goráiba? Mon edde zodi nizor Allar zodi etteba duniyan zodi ek sáñte aigiyé de óile ki one Allar etteba goríba náki nofsor etteba goríba? One nofsor etteba goríba de no, Allah taalar etteba goríba. Allar etteba gora fore de zagar mazé zodi nizor nofsor mon cái zodi zibon haçai, mon cái zodi etteba goijjé de óile, nofsor etteba goijjé de óile, Allar ettebar zagar mazé gairullar etteba goijjé fán no né, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zodiyo gairullare sójida no dileyo, añára añár nofs ziyán asé yían to Allah no, yían to gairullah. Allah sára duniyar zedún mohluk asé, ín beggún kirulla? Gairullah. Allah ekmatro Allah, Allah sára zedún asé ín beggún gairullah. Nizor nofs Allah né náki gairullah ze? Nizor mon Allah né náki gairullah? Nizor nofs ziyán asé yían gairullah. Allar ettebar sámne zodi añára gairullah nofs ziyán asé, yíanor etteba gorí zodi hombolor tolottún neeli no aiyí de óile, yíanor etteba gorí zodi bazaror mikká soli giyí de óile, yíanor etteba gorí zodi esteconor mikká soli giyí, duanor mikká soli giyí, ó duniyar musolman, onor bútore bóle dusára nombor kisim ziyán cirik guná asé, e cirik guná yían onor zibonor mazé cámil ói giyé, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, "أن لا تشركوا به شيئا." Dui nomboror mazé Allare razi gora zade amolor nam ki nam hoit faro né? Ó bonda bondi, Allah sára gairullare one sójida no diyo, Allar sáñte gairullare tuñí corik no goijjó, cirik guná no goijjó. Añára cirik guná gorí né ze? Cirik guná fa za né? Fa no za? Hó, hoiyí de hotá onuzai, gairullare sójida no dileyo, gairullar etteba añára gorí né náki no gorí? Mone hoódde hoikká zo kélar moidanot, mone hoódde nas ganot zo, mone hoódde hombolor tole góli táko. Tóile monor etteba gorí de yían ekkán hoóde cirik guná. E cirik guná, zahiri batini cirik gunáttú zodi one cámilottún zodi háli ói faijjó de óile, basi faijjó de óile, bóle de Allah yó aññí edde onolla razi ói giyé, alhamdulillah. Allah razi ói zagói de amol howan? Ek nombor hare ebadot goron, dui nombor cirik gunáttun bason, kiyóttu bason? Tin nombor mere muhtaram dustó buzurgó, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Hadisor modde asé, "أن يعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde onor bútore ettefak edde ettehadiyotor mosala hoddúr asé, one buzit faribá. One mone goródde manúic beggún, beggún ekotaboddó ói soler, somazor manúic beggún ettefak, ettehad. Jumar nomazor mazé saileyó manúic beggún ettefak. Mosóidor moidanot saileyó beggún ettefak. Ze honó manúic moijjé, zonazar maçor mikká saileyó manúic beggún ettefak dahá za. Asól ki manúic beggún jomat bondi ói tákon, yíanor nam ettefak, náki Allar ebadot goittó zaiyóre ettefak hoó de yíanor ettefak hoó? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ettehad edde ettefakor mosala buzáito zaiyóre, añárar ek Allar biccobikkáto buzurgo, mere muhtaram dustó buzurgo, Zulfikar Noksobondi rohmotulláhi alai duniyar zominottún kissúdin age entekal formaiyé. Tañí formadde, mere muhtaram dustó buzurgo, asól ettefak mosóidor mazé zoma ói tákon no, Asól ettefak beggúne mili zuliyóre duan gorón, bazar gorónor nam noó. Asól ettefak zonazar nomazor mazé beggún házir ónor nam noó. Asól ettefak honó ekkán mosibodot foijjé dé óile beggún ek sáñte miliyóre duñron, yiánor nam ettefak noó. Asól ettefak hoçé hoit faróne? Asól ettefak óilde ítarar femilir mazé zodi 10 zon táke dé óile, 10 zon beggúnoré ebadot gorái faron, yiánor nam óilde ettefak. Ó duniyar musolman ókkol, aññí edde onor ettefakiyotor hálot hondilla zano né? Baba tobligor amir sáb, baba muháddis sáb, baba mufti sáb, baba moulana sáb, baf nomaz foittó aiyér, cúddor fua, 12 bosór boyos ói giyé, ehóno foijjonto gúmor modde nak tanedde asé, nauzubillah. Tóile e góror modde ettefak ettehadiyotor mosola faa no zar. Nizor zamai nomaz foittó aizar goi, nizor bibire gúmottún dhahái no de, nizor bibi gúmottún uçíyore tahajjudor nomazor niyot bainde, nizor camire ekbaró nomaz foribólla dhahái no de. Aññí musolli, fañs wokto nomazor musolli, nomaz foribólla aiyír. Añár górot dhehe nomaz no fori, get bondó goríyore gúm zai táikke de Allar nek bonda bondi ólore. Honódin aññí dorza baijjaiyore, get baijjaiyore, salor mazé dola mari faribá, salor mazé thukka dit fari, awaz dit fari. Añár górot dhakor manúicoré honódin aññí nomaz foribólla no dhaki. Allar kosom gorí formar, ó bonda, tuáñr femilir mazé ehóno foijjonto ettefak ettehad no óiyo. Ettefak ettehad mani maille beggún duñri aññí añára morot dibáre basaiyum. Ducmon aiccé dé óile ducmonottún añára rokká faiyum, ettefak ettehad táki dé óile, yián óilde añárar bailla mosola, bailla buzá. Asól hakiki ettefak ettehad óilde, ítarar góror mazé zodi ezzone ebadot goríya táke dé óile, somosto beggúnoré zodi ebadotolla tulí dit fare dé óile, ebadot goríya banait fare dé óile, ebadotor adot banai faijjé dé óile, ebadotor obbác banai faijjé dé óile, ebadotor hásolot toiyar gorí faijjé dé óile, óde ek nombor gór yiánor mazé Allah taala ettefak ettehador borkot nazil goijjé, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, "أن يعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ek nomboror mazé ek Allare sójida gorón, dui nomboror mazé cirik gunáttu basi tákon, tin nomboror mazé Allar rosi ziyán asé yíanoré mozbutor sáñte dóri rakón. Sob somoi ettefak ettehad tákon. Moutottún basibólla no, beijjotittú basibólla no, ocántittún basibólla no, ferecanittú basibólla no, zulumottú basibólla no. Ekmattro añár foribaroré jahannomottú basaibólla, añár góror beggúnoré ettefak ettehad rakí nomazi banon, yián óilde ettehador boro rosi, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, manúicor baire foriskar goríbar age nizor gór foriskar goríba. Añárar bohút tobligi sáñti asé, guccá no óiyo mere muhtaram dustó buzurgó. Aññí fozaile amal telawot gorí, fozaile amal boyan gorí, aññí muntahab hadis boyan gorí, aññí fozaile sodakat boyan gorí, aññí silla nesab no golai, aññí tin sillar nesab no golai, aññí tin dinnar nesab no golai, aññí fañs wokto nomaz añáttu no gole, añáttu hono dóronor fañs amolor mazé honodin fañs hamor mazé gátti no óiye, tosbi tahalilor mazé gátti no óiye, kintu añár góror mazé ekzon no duwa maiyafua táke dé óile dini uwá beforda sole, nauzubillah. Aññí moulana sáb hoilam, añár bibi zodi ar ekzonor loi mobailor mazé hotár mazé camil táke, añár bibire zodi aññí foriskar banai no fari, añár maare aññí foriskar banai no fari, añár boinore zodi aññí foriskar banai no fari, aññí edde onor góror bútore ehóno ettehad ettefakor borkot no óiye. Aññí zendilla foriskar kualar bar kule, añár górore foila sátor mazé aññí edde onottún foriskar bana foribo. Etolla Allah pak Robbul Alamine Kurane Karimor modde formar, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó bonda, age onor nizor nofsore foriskar banaiyore, toratori bar kule zaiyore manúicore dawot diya cúru no gorí, age tor gór ziyán asé yíanoré tui foriskar bana, jahannamor oinottú hefazot gor. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Age toré tui foriskar gorí, tor nofsore tui foriskar banai, erfore tuáñr fuzziyán, tuáñr góror zuún asé, úunore jahannamor oinottú basá, subhánallah. Tóile buzít faridde, nizor foribaroré ettefak ettehad rakón, ebadotor kéttere ekzon arekzonoré jagroto gorí don, ekzon arekzonoré dhahái don, ekzon arekzonoré soseton rakón, ekzon arekzonoré húciyar gorí don. Yíanor nam óilde, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Tuáñra Allar rosíre mozbutor sáñte marídde tó hoóñri dóro, marídde tó hoóñri dóitte hoiyé de rosí age honnán? Góror gán, góror gán. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e tinnán amol zodi aññí edde gorídde óile, Allah pak Robbul Alamin bóle aññí edde Allah razi ói zaibo, alhamdulillah. Ar tinnán amol zodi añára gorídde óile, Allah taala aññí edde Allah naraz óibo. Hoón amol ze? Ar tinnán, e hadísor modde ar tinnán amol zodi aññí edde gorídde óile, Allah pak Robbul Alamin aññí edde loira naraz ói zaibo. Ek nombor, kasratus sual. Ó fordanocin maa boináin ól, elomdar manúic ól, mastar céc goijjé, dhigiri céc goijjé, búiyor óle mastar boni giyói, dhaktor boni giyói, injiniyar boni giyói. Hono hono somoi alem zodi imamoti gorédde óile, hótibgiri gorédde óile, añár bútore kissú elom táke de yían loire, hono hono somoi hókkani alem ólore beizzoti goríbar niyote bicí bicí suala sali gorí né náki nogorí? Hono hono somoi tobligi sáñti ólar bútore en kissú tobligi óla asé mere muhtaram dustó buzurgó. Aññí tobligot zaiyóre za cíkki, índiyóre aññí dekí de imam sáfor imamoti sóhi noó. Endilla hono hono somoi aññí ekku elomdar ba ekku bicí cíkito zai, en kissú mosola cíkki, zíndiyóre aññí imam sáfor nomás sóhi ódde ki nodekír, ar cúzuk nodekír. En kissú jinis añár bútore aigiyói, riya aigiyói, aññí mastor ónor fore moulana sáfor ar áñça cúndor nolage. Dhaktor sáf, dhaktori emon bábe mozbut óigiyói, ar alem sáfor bidda yíanoré bidda buli mone nogorér. Abar en alem sáf, alem óigiyói, mufti sáf óigiyói, muhaddes sáf óigiyói, somazor mastor asé de íbaré nogonér ar. Tobligi sáñti asé de íbaré nogonér. Íbaré manúic buli mone nogorér. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hás goríre hadísor modde kissú manúic óle bela zorurote alem ulamattún suala sali goré, mere muhtaram dustó buzurgó. Hono hono somoi ekzon arekzonor hañsé sual goré, Allah zettú sual goitté hoiyé, "Fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun." Tuáñr bútore zodi ruzar mosola no aiyé de óile, zakator mosola no aiyé de óile, hójor mosola no aiyé de óile, fitrar mosola no aiyé de óile, háiz nefasor mosola no aiyé de óile, amoli mosola zodi onottú no aiyé de óile, hono hono somoi Allah taala Kurane Kerimor modde formaiyé, onottún mosola no aiyé de óile, zanoiya zara asé, hókkani alem ól, tarar hañsé zaiyóre sual goríba. Abar hono hono somoi nolagedde sual emon bábe zaiyóre goré, hono hono somoi ulamaye keram ókkolor hañsé zaiyóre fusar goré. Kaaba góror modde howan kirkiri asé, zanala asé, Mokka Modina Corifor modde dorza howan asé, zanala howan asé, otoco hono hadísor modde, hono torikar modde jonnotot zaibolla Mokka Modinar modde howan zanala asé, howan geit asé, ín honodin fusar nogoríbo. Ín hono kitabot nái ze Mokka Modinar modde howan zanala asé, howan kirkiri asé, yián zanile jonnot dibo, endilla hono kitabor modde leká nái. Tóile ze lekágan, e ze sual loi one goittó laiggó, e sualor somoi zodi onor nomazor mosola fusar loita, onor zakator mosola fusar loita, onor hójor mosola fusar loita, onor háiz nefasor mosola fusar loita, halal haramor mosola fusar loita, Allah pak Robbul Alamine ek bab, ek bab masaile elomor modde 1000 rakat nofol nomaz foijjé de yíattún aró beci afzol suwab no dito né? Subhanallah. Kintu one sual goijjé de, "Huzur, ehón ki pithíbi gúre náki san gúre? Ehón ki duniyai gúre náki san gúre? Ehón ki duniyai gúrer náki san gúrer?" Sual gorédde. Zodiyo sual thík asé, boigganik ókkol, giyani ókkolor sual, kintu e sual honodin kiyamotor maçor mazé goríbo? Hoó na ze? E sual honodin kiyamotor maçor mazé goríbo? Accá, huzur, Hozrote Adom alaihissalam lamba howat accíl, fatoijja howat accíl, fitna no der, huzure kitab no sar, somoi no far kitab saibolla. Hozrote Adom alaihissalam fatoijja hoddúr accíl, lamba hoddúr accíl? Hozrote Adom alaihissalamor ekkán nok hoddúr dur óibo hon lage re, dul lamba manúic ódde óile, sual gorédde loitto no der, fitna no der, huzur to somoi no far. Kintu e sual kiyamotor maçor din goríbo hoiyé de endilla honodin honikka to fúinno né? Ói, Hózorote Adom aláihissalam lamba hoddúr accíl, hoó, baiththá hoddúr, noóile jonnot zaite no dim, Allah hoibo hoiyé honodin? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kitab wala formaidde, kasratus sual, zorurot no lage de endilla, tuñí mastor óiliyo, daktor óiliyo, injiniyar óiliyo, tuñí tobligi sáti óiliyo, bicí zani giyó goi, alemore hótkaibólla, alemore lotkaibólla, alemore córom dibólla, kothin kothin no lagedde sual no goríba. Zin imani sual asé, amoli sual asé, ín goríba. Ze sual diyóre onottún amol hásil óibo, ze sual diyóre onottún mosala hásil óibo, endilla sual goríba. Bela zorurot honó alemore beizzoti goríbar niyote sual no goríba. Endilla bela zorurot sual goijjó de óile Allah bóle tuáñlloi naras ói zaibo, nauzubillah. Hoçoilla faiyí diya. Kasratus sualor arekkán torjoma goré, dui nombor, Allah razi ói zagói de, Allah naras ói zagói de, endilla amol. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono hono somoi manúic zodi gorib boni giyé de óile, manúicor góre góre bíkka kuzé né náki no kuzé? Manúicor góre góre mage né náki no mage? Manúicor duare duare de soil mage, tel mage, fiyas mage, longi mage, Romzan aile thiañ mage, fitra mage, zakat mage. Ó duniyar musolman ól, ei fokir ókkole magite magite en somoi ai zagói, tuáñgor zibáttun magito giyé, íbattún aró dhabol somfotor malik boni giyé goi, nauzubillah. Ehóno kintu ki suri no farer, maga suri no farer. Goto foccú din, goto foccú toccú din, ek fokir Bangladecor zominor modde, uggwá fokir íbare dóriyóre cúndor gorí sul tul erai dibolla hodún foriskar gorí gusól asól gorai diya, nok tok haçi hodún manúic ókkole cífa gorér diya. Ítara zeéñtte íbare foriskar goríbolla, gusól tusól goráibolla zeéñtte íbar hóilla ín kúille, hóillar mazé 1000, 2000, 2000, 3000, 4000, tak baindá baindá 10,000, 5000, endilla, endilla, íbar feketor mazé 3 kuthi foijjonto thiañ óiye. Allahu Akbar. Ho kuthi? Azari engori, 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 engori berai diya, hoóñtte ar azari hon hobo, Allah zane. Bangladecor Cék Mujib Rahmatullah alaih accíl de, ettiyaror foicá mallá. Berai de hala hala ói giyé thiañ ún. Raikké de thiañ ún rakíte, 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 bas tákite, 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 íbar bútore zomi giyé de foicá 3 kuthi foijjonto íbattú thiañ bair goré de, huru huru, intu, intu ebbúda, intu ebbúda, intu ebbúda bair goré. Kintu tarfore íba ki sári no fare? Maga sári no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah naras ói zagói de dusára nombor amol óilde ki hoit faro né? Onottún no lage de, no lage de, endilla manúicor dorbarot zaiyóre suala sali gorón. Onottún lage de ek dinor hóros, lage de dui dinor hóros. One fokir boinno, miskin boinno, ek dinollai, dui dinollai manúicor dorbaror mazé soil tuilto laiggó, thiañ tuilto laiggó. Erfore onor góror mazé ek din dui din háibar háiddo zoma ói giyói. Erfore manúicor dorbarot zaiyóre sual gora bondo goró. Al yadul ulya khairum minal yadis sufla. Nisor hátottún aró oror hát bála, doiyar hát bála, loiyar hátottún aró. Hoto loda hát yián oror hátottún aró nikristo. Hono hono somoi hádisor modde asé, e hát thainne de hát thana yiáne hono hono somoi manúic íbare kufirir dorojat foijjonto loi zagói, nauzubillah. Dhaikte dhaikte, magite magite, ekebare Allattún maga ziyán asé, yián foijjonto forai fela, nauzubillah. Mokka Modina zará hoj goitto, umra goitto za, ede hodún manúic bidecóttu aiyé de manúic ókkolor fisone fisone duñre. Dekílam de kiré? Manúic Mokka Modina aiyé de háttú loibolla, háttú saibolla. Íba maincór fisone fisone ekka gúre. Moulovi sáb kúb kéyal gorí sailam. Cehera, surot, théngor ikká sailé, matár ikká sailé, orijinal ki hoó de, Australian. Orijinal hoçiyar? Australia hoilé no buzé. Añí sai bade hoiddé, kiré? Añárattú madrasa asé, madrasa táki bade yó barbar hoiddé háramor Kaba góre gelaf dóri dir, Allah, ó Allah, zaga yiánor mazé manúic magito aiyé de no. Zaga yiánor mazé maincóttu magito aiyé de no, zaga yiánor mazé onottú magito aiyé de Allah. Ó Allah, manúic uggwá manúicor fisone fisone kiyólla duñrer? Manúicor fise fise kiyá duñrer? Kúb matá óite loi théng foijjonto hotá battara, ín beggún kéyal gorí sailam de corom lagi giyé, omaiba zati Australiar manúic. Allahu Akbar. Allar górot zai, Allattú no mage, háttú mage de? Manúicottú mage. Etolla mere muhtarom dustor buzurg, fordanocin ma bonain ól, hono hono somoi manúic magite magite magani hásolot yiáne ek kuta manúic ibáre kaferor dorojat loi zagói, nauzubillahi min zalik. Magibo de háttun? Manúice manúicore kessú gorit fare, kessú dit fare, Allar hókum no tákile, Allar hókum no tákile faijja thiya beggúne kessú goittó sailé gorí fare, hóti goittó sailé gorí fare. Allah zodi hóti no gorédde óile, ar Allah hóti goittó saádde óile bonda ól beggún ekottirito ói hóti goittó saádde óile, Allah no goittó saádde óile bondaye honodin gorit faribó? Allah goittó saádde óile, bonda no goittó saádde óile bondaye honodin no gorí faribó? Etolla mere muhtarom dustó buzurg, ekmatro saiyum de háttun? Te etolla hoódde, tin nombor mazé Allah naraz ói zagói de amol. Manúic zodi zattú zeddúr zorurot lage, yáttin aró zodi bicí manúicor hañsé sual gorédde óile, añáre ekká do, añáre ekká hána do, añáttu zer fua biya din no farir, fua biya din no farir, en hoi bela zorurot zeéñtte maga bari zaibói, Allah bóle manúic ibár loi naraz ói zaibói. Hoón giyé ze? Hoón giyé? Tin nombor, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi duniyar zominor mazé zodi somfot zodi bela zorurot nosto gorédde óile, somfotore esraf gorédde óile, zeçé 100 thiañ hóros goille femililla haz sole, eçé zodi 500 thiañ hóros gorí gorif ólore zodi wasta rakodde óile, mere muhtarom dustó buzurg, hono hono somoi e onor somfoti inore najaiz torika loi hóros goronor harone Allah taala onor loi naraz ói zaibo, nauzubillah. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fuzul hóros goróya, bekar hóros goróya, bicí hóros goróya, in beggún bóle cóitanor bái, nauzubillah. Cóitan loi Allah razi né náki kúci? Allah naraz né náki razi? Allah naraz no né? Toi cóitanor loi Allah naraz óile cóitanor bái óile Allah naraz no óibo? Etolla mere muhtarom dustó buzurg, ek nombor Allah naraz óde amol, onottún no lage de endilla, zorurot no lage de endilla suala sali ókkol goron elomdar ólore. Dui nombor mazé onottún zorurot nai de e jinis yíanolla bar bar manúicor hañsé suala sali goron. Uán óilde elmi sual, yián óilde amoli sual, tar mani yián óilde onor húraki sual, onor riziki sual, onottú háibolla zeddúr lageri dur asé, tarforeyó maincór hañsé bar bar sual gorat tákon, iín loi Allah naraz ó. Tin nombor, somfotor zodi bela zorurot hóros goredde óile manúic íbar loiyó Allah ki ó ze? Naraz ó. Tóile tinnán jinis loi Allah razi ó, ar tinnán jinis loi Allah ki ó? Naraz ó. Erfore last hotá, one ze zominor mazé boyan fúinto laiggó, waz fúinto laiggó, e waz foragan zodi Arkanor musolmanolla zodi Arkanor decót óito, ze mosjidor mazé one fúl haçiyóre cúkkurbar din jumar nomaz foribólla, idor nomaz foribólla mosjidore sázaito laiggó, waz forar moidanoré sázaito laiggó, idor idgar moidanoré sázaito laiggó. E idgar moidannán zodi onor nage haça decót óito, onor dilor mazé ehón kúci lage de yáttin aró dabul kúci óito náki no óito ze? One waz fora dite laiggó, onor waz foragan onor decót di faittan boliyóre onor dil ekka ekka kúci óito náki bicí kúci óito ze? Mere muhtarom dustó buzurg, fordanocin ma boinain ól, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi hijrot goríyore Mokkar zominottún Modina zaiyóre Allar nobi kettali goríbolla giyé de no, kelaibólla giyé de no. Allar nobi Modinar zominor modde sahabaye keram ókkol zuún asé, un beggúnore loiyóre Allar nobi kelaibólla giyé de no, Allar nobi kúci goríbolla giyé de no, háibolla giyé de no. Allar nobi Mokkar zominottún hijrot gorí Modina Córifor modde Allar nobi obostán goijjé de kiyólla hoit faro né? Allar nobir dilor mazé bar bar torof accíl né, "Ai Allah, ze zominottún hijrot goríyore Mokka Córifottún Modina Córif aigiyói, ai Allah, e Mokka Córif zaiyóre keéngoríyore Mokkare bizoy gorí faijjóm, Mokka Córifore keéngorí azad gorí faijjóm?" Allar nobir dilor mazé bóle bar bar torof háito. Allar nobi e Modinawali zindigir mazé Allar nobi bóle sahabaye keram ókkolttu mone hoó de endilla gorí mukóttun háñci foijjonto bair no goré, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Allar nobi sahabaye keram ókkole buzí fela fán gorí óre mukóttun háñci foijjonto bair no goré de kiyólla hoit faro né? Honó sahabar dilor mazé zodi yián aizar goi de óile, Allar nobi Mokkar zominottú hijrot gorí Modina Córif aigiyói. Modina Córif faiyóre Allar nobi bicí kúcit falla. Mokka Córifor mazé ar zaibolla arzu no lager falla, ar zaibolla dilor mazé tomonna no lager falla. Endilla buzíbo buli Allar nobi sahabaye keram ókkolottún buzó no táiye de, endilla gorí mukóttun bóle háñci foijjonto kettali bair no goré, subhanallah. Ó fordanocin maa boináin ól, eçe cukkurbaror din mosjidor mazé zizik batti, mizik batti zalaileyó mon thánda no. Jumar nomazor modde muhaddis sáb, mufti sábore bocai diyóre jumar nomaz foraileyó mon thánda no. Koborostanot zai, dhake zaiyóre, koborostanot sairó dhakottún berai aileyó mon cánti no. Boro boro duanor malik boni giyói, duanor mazé boi tákileyó dil cánti no. Faihari malor duanor malik boni giyói, Rengunottún Aikkafottún mal haçar, tarforeyó mon cánti nai. Nizor bibir loiyóre aramor bisánar mazé gúm zar, tarforeyó mon cánti nai. Nizor fuainzindor cehara dahá zar, beggúnor cehara dahá zar, tarforeyó mon cánti nai. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor dil hondin cánti óibo de hoit faro né? تمہاری آزادی اس دن ہو جس دن تمہاری ملک آزادی ہو۔ Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor azadi, onor kúci yián hotte aibó de hoit faro né? Zedin onor dec onor hátor kobzar mazé ai zaiboi, ó musolman ól, onor decót zaiyóre dhoóñr dhoóñr am gas accíl de, am gasottún uggúa am siriyóre furai diyóre, am hazi banai háileyó onor dil ziyán asé yián cánti ói zagói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí gunagar bondar ekkán sútto wakiya hoóir onorar samne. Ze cómoi notun notun am bair óiye, notun notun ki bair óiye ze? Am bair óiye, 1 kezi am bóle 300 tiañ Kutufalong bazaror modde. Ek din am lizaiyóre góror mazé háiyi, erfor góror mazé hoódde am bicí muhábbot lager. E am ín honódin añárattún kini há noforé, zodi añárattún kini há foré, arek kezi ekka amollái duanot zaiyó na. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, dusára din zeéñtte am kinibolla duanot ailam, erfore am kinonor fore góror mazé abar 300 tiañ di dusára kezi góror mazé am nigilam. Tesára bar abar ekí duanot aiyóre Kutufalong bazaror mazé ai 1 kezi abar am loigilam. Abar goto háliya zeéñtte kemfor zominor modde mahfil goríbolla, Kutufalong zominor mazé zeéñtte mahfil goríbolla goillílam, dan dhákottún am dahá zar, bam dhákottún am dahá zar, dan dhákottún am dahá zar, bam dhákottún am dahá zar. Ek amwala ziba am beser ibáre tiyagarai hoóidde am kezi hoçiya? Allar bonda hoódde, "Uzur, onore añáttu amor kezir dam hoite corom lager. Añáttu mone hoódde am ín biyaggún onore hoilla bori golai dibolla." Aññí hoóidde ki, one amor dam hoite kella onottu corom lager? Uzur, añár háyator modde añár góror mazé etó boro boro am gas accíl, añár góror dháke, añár bazaror modde, duanor modde honódin 100 tiañr am beicí buli honódin rekod dahái nofaribó. Ze manúiccár góror mazé uggúa am gas no, hoeggúa am gas accíl, am honódin besa kina gora noforé. E bondaye hoódde, "Uzur, e amor bosta loiyóre aziya attún Kutufalong kemfor zominor mazé aziya attún am biyari boni zagói." Ze am gasor mazé dóriyóre Allar kudurotor maddome, kudurotor batac di, kudurotor faní di, kudurotor zor di, ze am fagiyóre gasottún lotki lotki foredde, meçir mazé foredde, bage, ciyale, atiye hái baade, baser din biyaggúnottún dusára bar amor sára furi zargói. Naijjol gasottún naijjol furiyóre zominor mazé abar dusára bar naijjol gasor sára furi zargói. Tham gasottún tham fagiyóre foriyóre dusára bar tham gasor sára furi zargói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en ekkán zomin, ze zominor modde honó jinisor homti no accíl. Am besedde íbattún honódin am besa noforé. Naijjol besedde íbattún honódin naijjol besa noforé. Sul háçedde íbattún honódin sul háça noforé. Gura fanor duan loi boi táikke de, íbattún honódin fanor duan besa noforé. Endilla ekkán Allar niyamote borfur ekkán decóre félai aiyóre aiyóre córnor duanor muhábbot foriyóre decór hotá foórai félaiyó. Faikari duanor muhábbot foriyóre decór duanor hotá foórai félaiyó. Eriyar zominor mosóit, modorosa, moktobor muhábbot, morkozor muhábbotot fori giyóre decór en en morkozor zomine hañder, ze zomine azinna binna dhak der fán lager, ze mosóidor zomine azinna binna dhak der fán lager, ze Buhárir doros diyó de boro boro zaga óle, Kuranor doros diyó de zaga óne dhak der fán lager. Ó Arkanor musolman ól, hái foriskar zominore kafer ókkolor zuta diyóre ar hodin foijjonto lor hora faiba? Ar sinar mazé Buhári Córifor doros diyó de muháddis sáb huzure, ar sinar mazé Tirmizi Córifor doros diyó de muháddis sáb huzure, ar sinar mazé fotowar doros diyó de mufti sáb huzure, ar sinar mazé Kurane Kerim mukosto goráiye de háfeze Kuran ókkole, ar sinar mazé bar bar kodom diyé de tin sillar cáñti óle, ó tobligi cáñti ól, aññí morkozor zominolla ek fuço de tottú sinta no lager né giya? Ó Arkanor musolman ól, háfeze Kuran ól, ze zagar mazé Kuranor doros diyé zominolla tottún ekka gorí fet no forer né ya? Ó duniyar musolman ól, Allah hoódde Kurane Kerimor modde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Allaye onore ze cokti diyé, ze takot diyé, e takotore estemal goríyore sóhi torika loiyóre onor hók onottún adai goríbolla, onor hók onor zomin ziyán asé onor hátor muçor bútore aibólla, zomin yíanor malik bonibólla, hoito onottún amolor maiddom diyóre toiyari lowa foribó, hoito onottún endilla ostoror maiddom diyóre onottún toiyari lowa foribó, hoito onottún sóru samanor maiddom diyóre toiyari lowa foribó. Zattún zendilla sombol asé, zendilla takot asé, Allaye kissú manúic ókkolore hátor mazé cokti barai diyé, kissú manúic ókkolore théngor mazé cokti barai diyé, kissú manúic ókkolore Allah taala akolor mazé cokti barai diyé. Akol wala akol diyóre siyasot goríbo, hát wala hát diyóre moidanor mazé mehénnot goríbo, théng wala théng diyóre moidanor mazé mehénnot goríbo. Ar kissú manúic ókkolore sokor faní diyé, e sokor fanir maiddom diyóre Allar dorbaror modde hédmot goríbo. Allah, e zomin yíanor modde kurar gusto, mucor gusto, gorur gusto, solor gusto, duror gusto faliyó, durus kura faliyó. Arkanor zominor modde am hazi diyóre, moris sura diyóre, ek bela hána hái de, e hánar hotá honodin foórai no fari Allah. Hái Allah, Arkanor zominor mazé cúdu moris sura di háiye de, am hazi di, thain hazi diyóre, bayan fura diyóre, bayan botta di hána háiye de. Arkanor musolman ól, ére zodi solor durus háliyo, gorur durus háliyo, dhoóñr dhoóñr goru zor gorai, moris zor, endilla moris zor gorai gorai zodi ére gusto salon di bát háliyo, Arkanor ek dinor dhail diyóre bát háiye de hánar hotá honodin foórai no faribó. E hotálla mere muhtarom dustó buzurg, Allah hoódde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Ó cokti asé de musolmanor maiyafua morotfua, onor cokti onuzai zodi onor coktire zodi one bebohár no goródde óile, sara zibon faronor kurar moto gírar bútore bondi tákiba, e zominor kúcbu honodin no faiba. Ó duniyar musolman ól, aññí edde one mone goijjílam, e zomin yíanottún kafer dui dole songorco óire hono ek dol dóngco ói zaiboi. Aziyar protibedenor modde, Facebookor modde dekkílam, zara musolman ókkolor gór háraf, bari háraf, tor háraf goijjíl, e kaferor lidar ken aziya dec forisalona goríbolla, decor raza bonibolla sar buli hoór, nauzubillah. Ó musolman ól, ze uddecce dec tiyag goríyore arek zonor zominot aigiyé goi, zomin yían to kafer ókkole hókumot goríbolla toiyari lo. Ó musolman, ze decor mazé hókumot solaibolla, riyasotgiri solaibolla, dec tiyag goríyore toiyari loibolla aiccó, dec yíanor mazé kafer hókumot goríbolla notun raza Miyong Laingore banaibolla sar, notun raza hísabe raza gucona diyore dec solaibolla sar. Ó musolman, tor bútore ehóno foijjonto gairot no aiyér né? Zomin ziyánor mazé théng dito laiggé yían to tuáñr zomin no. Ze zominor mazé batac háito laiggé yían to tuáñr zominor batac no. Ze zominor bazarot zaiyóre bar bar Bangladeci musolman ólore hocto dito laiggé, ítarar zomin bebohár goitto goittó laiggó, ítarar rasta bebohár goittó laiggó, zomin yíanor mazé fesraf goittó laiggó, fehana goittó laiggó. Zomin yían to onor zomin no, e zominor to kissú dinolla Allah taala ei decór manúicor malik banai diyé. Arekzonor zominor uore hotodin fesraf goríba, hotodin fehana goríba? Nizorttún ze decór modde nizor nage háitte, e dec yíanor mazé zaibolla fottí uggúa musolmanottú toiyari lowa foribó né náki no foribó? Ó duniyar musolman, toiyari honó beggúne ostro di, toluwar di loibó de no. Kissú manúic ókkole toluwar diyóre toiyari loibó, kissú manúic ókkole ostro diyóre, endilla hátiyar diyóre toiyari loibó, ar kissú manúic ókkole toluwar dóijje de, hátiyar dóijje de, ostro dóijje de manúic ókkolore modot goríbo, ar kissú manúic ókkole siyasot diyóre rasta dahái dibo, rasta botolai dibo. Murubbi ókkol, bura manúic ókkole Allar dorbarot dua goríbo, maiyafua ókkole Allar dorbarot dua goríbo. Ek ekzone ek ek amolot mazé foriyóre zodi Arkanor zominor malik bonibolla cesta no gorí de óile, ehón to 10 bosór, age aiccí din to inottún 30 bosór, 40 bosór, one target goró, onor amol yián zodi zari rakó, samne aró 40 bosór no, aró 100 bosór tákileyó añí edde one zominor malik boni no faijjóm. Zominor malik to duror hotá, kissúdin age zominor hañsahasí zai bebca gorit faijjó, zominottú mas anit faijjó, zominottún zaiyóre endilla gasottún fosol anit faijjó, gula gala anit faijjó. Ehón zaite zaite zominor dháke foijjonto zonnan añí edde onolla haram ói giyói. Tóile hotodin fore dekíba de zominor batac foijjonto onor nakor mazé aiyonnan haram ói zaibói. Zetukkún foijjonto añí edde one zominot zaibolla zattú zeddur takot asé, zattú zendilla torika asé, e torika loi mehennot no gorí, totodin foijjonto endilla zalemor zulumiyotor tolor mazé añárattú zibon hára foribó. Etolla zará Allaye zendilla takot diyé, cokti diyé, endilla loiyóre zominor malik bonibolla añára beggúnottún toiyari lowa foribó náki no foribó de?